Yung jacuzzi. Yung jacuzzi nasa akin. Yung nakahiga. Mamaya. Ganda ng lugar na to. Meron kaming sariling bote. Al lamento no puoi distraere. Ora il dito al mark. Hawakan mo na lang ganyan. Ganun mo lang ako nga. Ah, see. ¿Dónde vamos, capitán? Tapos gumanong ka ng konti mamaya. 9, 8, 5, 4, 3. Ilapas mo yung mukha mo, mama. Yan. Ba't naman 10 pa talaga ang binilang mo? Igual, no. Tapasan na ada. Okay. 9. 6. Mag-peace ka dyan, Daryl. Peace. Ganda, maganda kuha.